W mojej głowie od jakiegoś czasu już siedziała ochota na przetestowanie tej oto klawiatury, ale zanim opowiem Wam dokładnie, cóż to takiego jest, muszę przyznać, że miałem ją wybierać w wariancie linear, tak jak to zazwyczaj robię w przypadku egzemplarzy testowych, żeby czerpać z nich maksimum satysfakcji, rzeczywiście dopasować ją pod własne preferencje. Natomiast rozmawiając sobie z Talo, takim gościem z naszego Discorda, namówił mnie on na Tactile'a i muszę przyznać, o jak dobrze zrobiłem, że rzeczywiście w przypadku tej klawiatury na ten konkretny przełącznik się zdecydowałem. Przechodząc do meritum, to jest PC75 od AKKO w kolorystyce Year of Tiger, także zapraszam do oglądania. Ta klawiatura PC75 jest kwintesencją oryginalności ze strony AKKO. Wyjątkowy design pudełka, orientalne wzory, wewnątrz identyczna warstwa motywów, trochę dodatkowych akcesoriów jak papierki, kabel dopasowany do koloru urządzenia, odbiornik 2,4 oraz kick-up puller. Switch pullera niestety tutaj nie znajdziemy. Klawiatura w tym konkretnym ubarwieniu jest oczywiście jedną z kilku opcji dostępnych na rynku, ponieważ możecie zdecydować się przykładowo na czarną bądź też białą, natomiast prywatnie muszę przyznać, że tej kolorystyki roku Tygrysa po prostu nie mogłem sobie odmówić. No spójrzcie sami, calutki, lekko przepuszczający podświetlenie z wnętrza czerwony korpus, barwa bardzo intensywna wpadająca w bordowe. Znajdziecie ją na górze klawki, jak i pod spodem na gładkim płacie tworzywa. Tutaj także widoczny jest underglow, bo podświetlenie RGB jakżeby inaczej obecne jest, chociaż uważam, że o ile na czerni i bieli może prezentować się ładnie, tak tutaj przynajmniej moim zdaniem ten underglow totalnie nie gra, gubiąc się w kolorystyce korpusu. Jeżeli zależy Wam na ekspozycji RGB, wariant biały jest definitywnie na szczycie, ale wracając do rzeczy, mamy tutaj kilka gumek antypoślizgowych, 2 stopnie regulacji kąta nachylenia, no i switcha do zmiany między trybem Windows, Mac bądź też przewodowym. Kształt korpusu dosyć standardowy przy układzie 75% Exploded, lekko zaoblone rogi, natomiast klawiatura sprawia wrażenie ogólnie topornej i nie ma w tym ani krztyny zakłamania. Wyższa na froncie brak jakichś większych przetłoczeń. Spasowaniem jest ok, póki nie weźmiecie klawiatury do rąk. Z racji, że i góra i dół to tworzywo, to ocieranie się szczelin jest lekko słyszalne, a i praca będzie widoczna gołym okiem. To nie to, że klawiatura ugina się jakoś strasznie, natomiast rzeczywiście to tworzywo nie jest tak sztywne jak dajmy na to aluminium. Miejsce na przewód na samym tyle, ale nie jest ono umieszczone symetrycznie, poza tym wąskie, no i głębokie, więc mając ochotę na jakiś customowy kabel po prostu musicie zwracać uwagę również na końcówkę. Budowę urządzenia wieńczą nam nakładki. Moim zdaniem fenomenalne patrząc na dopracowanie, dbałość o szczegóły, oryginalną grafikę. Ta okalająca to orientalny widok, przy okazji na spacji pojawia się tygrys, z kolei w centrum jest już spora legenda bez dodatków jak multimedia czy skróty, mimo że takowe np. na F1, F12 są, więc warto rzucić okiem na instrukcję, bo i multimedia i zmiany między 3 urządzeniami na Bluetooth bądź też 2,4 czy też blokadę Windows tutaj ogarniecie. W ogóle muszę przyznać, że kick-upami, a konkretnie ich stylistyką właśnie w tej klawiaturze pewnie będę zachwycał się jeszcze długo po nagraniu. Kick-upy to rzecz jasna PBT i Sabeb. Jeżeli chodzi o ich jakieś słabsze punkty, no da się w niektórych miejscach zauważyć takie marginalne przebicie podświetlenia spod nasadki. No i co? Profil. Jest to JDA, czyli trochę tak jakby XDA i ASA miały dziecko. W sensie wciąż mają bardzo przyjemny kształt, ale jednocześnie nie są takie totalnie płaskie. Korzysta się z nich naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemnie. No i wydaje mi się, że w tym momencie górę mamy już omówioną, ale znacznie więcej dzieje się wewnątrz tego urządzenia. Ściągamy górną ramkę z zatrzasków, a tam poliwęglanowy plate, na którym osadzono przesmarowane stabilizatory oraz switche. Dalej elastyczna, ale mięsista pianka między plate'em a PCB, no i na PCB mamy też cieniutką matę silikonową, która osłania pozostałe piny, bo może się wydawać, że płytka wspiera wyłącznie 3-pinowe switche, ale nic bardziej mylnego, mamy także wsparcie dla 5 pinów, no i ogólnie całość jest w układzie północnym. Finalnie na spodzie jest też gruba warstwa silikonu. Na ramce przy okazji znajdziecie takie drobniutkie gaskety, mimo że samej klawiatury raczej jako gasketę traktować nie należy. Plate jest osadzony na sztywno, zresztą dokręca go śrubka. No i teraz ten switch, o którym już wspominałem i którego wybór bardzo, ale to bardzo sobie chwalę. Mianowicie są to fioletowe AKKO Jelly. Przełącznik Tactile, który finalnie sprawił mi mnóstwo satysfakcji. Zresztą o jego pracy opowiem Wam za chwilę, a w tym momencie posłuchajcie, jak ta klawiatura klika.
Klawiatura pracuje po prostu świetnie, w sensie oczywiście stosując tutaj liniowce czy nawet nakładki ASA, które są dostępne w wersji Black, brzmienie będzie inne, ale przynajmniej mnie to tutejsze na tych konkretnych switchach i na tych konkretnych hiccupach niesamowicie satysfakcjonuje. Akustyka samego case'a, praca stabilizatora, no nie widzę tutaj jakiegoś czynnika, który zachęcałby mnie do rychłego modowania urządzenia. Oczywiście można, ale czy jest sens, jest jakaś większa potrzeba? No niekoniecznie. Klawiatura zdaje się być przemyślana, dopracowana pod tym względem. Switch natomiast, no tutaj też muszę powiedzieć, opcji jest wiele, ale chyba drugi raz do testów wziąłbym tego fioletowego Akko Jelly. Sam bump jest wyczuwalny, ale płynny, nie szorstki, nie przesadnie twardy, tylko przełamanie i dalej ta przyjemna liniowość, która powrotnie znowu serwuje nam bumpa. Jak na Switcha, który stokowo jest bez smaru, dla mnie miłośnika liniowców sporo zabawy przy korzystaniu, dużo odczuć pod palcem, ale jednocześnie niewiele hałasu. Klawiatura technicznie jest zwyczajnie doświadczeniem, które warte było sprawdzenia. To tak pokrótce. Są bowiem rzeczy, które mogą lekko rozczarować także tutaj. Czy jest to rolka? Otóż nie. Działa zarówno jako zmiana głośności, jak i intensywności podświetlenia domyślnie, ale jeżeli już mówimy o modyfikacji klawiatury, no to aplikacja lubi myśleć, zastanawiać się, co lepsze. Zmieniając wyłącznie jeden z profili, dostałem dwa różne poziomy baterii. Owszem, można w aplikacji zaprogramować wszystko, czyli makra, tryb uśpienia, czy też zmienić funkcję klawiszy poza kilkoma osadzonymi na stałe, ale definitywnie brakuje tej optymalizacji działania samego softu. Kolejna sprawa połączeniem. Klawiatura wymaga odbiornika Bluetooth albo 2,4 blisko, najlepiej w zakresie blatu biurka na jakimś hubie. Przykładowo u mnie komputer stojący metry dalej, lekka bariera z monitora i głośnika, no pojawia się zrywanie. Zasięg uznałbym zatem za słaby. I finalnie żywotność samej baterii. Producent deklaruje całe miesiące na Bluetooth bez podświetlenia, ale wówczas jesteście skazani na niższe odświeżanie, czy też ewentualne opóźnienia. 2,4 i pełne RGB rozładowuje tutejsze 3000 mAh w 1,5 dnia roboczego. Obniżenie intensywności ten czas wydłuży, ale ogólnie patrząc na pełne RGB na 2,4, no demon pracy na baterii z tej klawiatury żaden. Ale jednocześnie jest bardzo wygodna, optymalnie się na niej pracuje, czy też gra, a przede wszystkim jest też stabilna, no i świetnie wygląda. Co zatem jeszcze przemawia za zakupem tego urządzenia? Już mówię. No trzeba wspomnieć o tym stosunku ceny do jakości, ceny do możliwości, bo nawet jeżeli PC75 w trakcie testów wykazała pewne bolączki, to nadal jest to klawiatura bardzo, ale to bardzo dobrze zrealizowana. Sam korpus świetnie zaaranżowany pod kątem akustycznym, poza tym również podzespoły, które znajdziemy wewnątrz, no i sama bezprzewodowość, 3 rzeczy, 3 urządzenia na Bluetooth, poza tym również jedno na 2,4. Chociaż wiadomo, że sama bezprzewodowość w tym wypadku no, nie szczyci się najlepszym zasięgiem i to jest ta jedna większa wada. Z kolei druga bateria z 2,4 i z włączonym podświetleniem po prostu jest drenowana niesamowicie szybko. W ogóle moim zdaniem akurat w tym konkretnym wariancie kolorystycznym podświetlenie jest absolutnie bez sensu, a ten underglow gubi się, po prostu gubi się w czerwonym korpusie. W białym wygląda to znacznie lepiej z tego, co obserwowałem na YouTubie, w czarnym też jako tako, ale w czerwonym no, zwyczajnie jest to bez sensu i moim zdaniem po prostu te diody nie mają racji bytu, bo nawet ten kolor, patrząc szczególnie na odcienie zimne, nie jest w stanie wybrzmieć w odpowiedni sposób, jest przekłamywany przez ubarwienie samej klawiatury. W ogóle wracając jeszcze do opłacalności, widziałem ją w niemieckim Akko za jakieś 105 euro, z kolei w Polsce bywała również za 450-430 zł, a patrząc na to, jakie mamy nakładki i jakie mamy przełączniki, można domniemywać, można sądzić, że tutaj już wartość to jakieś 70-80 euro. Cała reszta, akustyka i tak dalej, plus ta bezprzewodowość, no klei się to niesamowicie dobrze, więc jeżeli poszukujecie klawiatury 75% w wariancie Exploded z pełną modyfikacją, no i z tą aplikacją, która lubi czasami pomyśleć, to wydaje mi się, że jest to jak najbardziej trafna decyzja, aby taki budżet ulokować właśnie w PC75B. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej klawiaturze. No ona jest niezwykle piękna, po prostu przecudowna w tej kolorystyce i będę się nią jeszcze długi czas zachwycał po nagraniach. Nawet jeżeli nie jest to aluminium, a prywatnie preferuję korpusy z aluminium, to całość właśnie w tym czerwonym odcieniu, wręcz bordowym i z tymi kickupami, no komponuje się niesamowicie. Mega mi się podoba, szczególnie właśnie jako taki aspekt estetyczny. Ta klawiatura kupiła mnie niesamowicie. Dobra, bo zachwycam się, a nie ma sensu przeciągać tego filmu. Trzymajcie się, pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować i tak dalej, i tak dalej. Na razie. Cześć!